kedo atum aphan katharli pen kachinglok angton dak department alongle along aron re pen kachirai pen kachinglok along kaprek kaprek sitame tharlipo puke lake Chief Minister arideng pen sitame lake methang si kolom adong si ketokveklo. Lapen abat ke ladak Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang kehai ma sitame lake kachekroi tang alamlo. Voiphit sita pini arni anta dak PGR VGR abang ke lake helo thubing non abang ke. Sita dak la Borlangpher along mate Langpherpi along la Soil Conservation Department alongle along kedo atum aphan lapen dak la Borlangpher High School lo ME LP School laso school alongle along aron re pen kacherai thip atum aphan anta katharli ta helo lang, ta survey na damdelang, paplengplelang. Pulotangte non kilik nanglelo jo. Non ka la Karbi Riso Nimso Rong Aje kijutlo pulotangte Model Code of Conduct abang ke kapangdak thiji angring ke thepiklo non abang ke. Athe DC asai hem along ta lahai hui asai angdeng ke keklem kedamlok non. Prapjinpo lake. Lasi kilik aphrang aphrang alanglitum keklemjipo abang ke non abang ke angthek abang ke thenglepinlo. Sitame non apor pinangkok abang ke kapatini pame aphan. Alanglitum keklemji ma keklemkle ma pu laso abang kapatini pame. Charju pamelo, keklemsi keklemklelo. Charju thai avelo pu laso kapatini pameji aphansi non ta laso nikem apor ta kepilo. Laso angbong si non kacharibom BJP asorkar lo, Tuliram Ronghang kachariponbom asorkar, Himanta Biswa Sarma kachariponbom asorkar atum non klemkledet pulotangte Karbi Anglong arat atum ke non kedobom asorkar aphan kekroi nangji mate kachinghon nangji akenang amatsi lake avepinlo lake. Lasi amut pelam puji pu abang ke Borlangpher Soil Conservation lapen school alongle le punon lapen along kaprek kaprek PGR VGR punon la katharli mate eviction aphuthak abang ke non kacharibom asorkar abang ke lake Karbi Anglong arat aphan ke lake chongthui pamelo. Lasi non neli kaningje an abang ke neli inut rat chari klem abang pu laso achatai pensi neli ningjelo, laso ajakong pensi neli ningjelo. Sita mo arnisi ke neli inut a-Karbi hala kachesong achatai pen sita neli ningje nangkokpo. Athe kachongthui ke pini Karbi Anglong arat aphan, Karbi aphan chongthuidetlo ke ante. Lasi halaso apor inghong dinglo neli. Sita non abang ke neli inut rat chari klem abang pu laso ajakong pen sitame neli ningjedaklo. Non kacharibom asorkar abang laso Borlangpher Soil Conservation punon, school alongle punon, alanglitum katharliji aphan abang non amat abang ke thang angthek ta avedetlo, lapen keklemji angring masi avedetlo. Athon kiroklok alamlo, alanglitum methang department dobom alongle jongsi cheraikom ekthe putangte longri isi, det isi, khei isi aphan keraikomji pu abang lake helo thupik alamlo lake. Hala nangli methang kedo adim abang che nangtum abang, la department kedo adim abang cheraikomdet tha pu alam hedi non alam nangle abang ke. Si hala dak ta keklem aning hanghe putangte non ilitum along kaprek kaprek adim dolang jo non son pudam lonang Borlangpher school along abang ke dak ke ke-ong-o kali. Ta dak pen atharli un-e pulotangte PGR ason son ke don 200 do. Ladak nangtum koson tharlipo ke. Athe PGR along tharliji pulotangte komatne aning cherot kut. Khei longri aphan kachematha pame aning aklong aning apok-et pen kematha atum si klem unchoi lake. Lapu matha phrui phrui la amethang anghoi dui ma bi ma pu aphan matha chor atum ke lake klem un-e lake. Non ta lasi angthek langlo. Si hadak PGR ke aphi alamlo, non ladak don 50 don 100 aphan tharli un-e putangte hala PGR ke lake helo pilo, lasi pu pen neli amut pisi pulo, ilitum aphan nangkeraikomji, ilitum aphan nangkeraiji pu abang ke lake angring angthek masi avepinlo, lahelo neli puji ke. Lapen isi alam arju kelang. La non latum la council asor kaningje pen Karbi Anglong along develop pulo. Plus la kuti institution ring su lo pu. Tangte la school ahem alongle ta baki ke BSO atum kacheraidet ta kosonsi lasi develop lapen kosonsi lale tok lang tum su pulo, tum ta pulo pu ya. Education aphuthak ke neli aphrang mane putanglo. Non kikhi bom a-CEM Tuliram Ronghang tame doctorate mate doctor pu laso kehok alo mate laso certificate ke alangli ke la kacharli ahin toklang amo ta pachingthur-olo pu amen pensi kelonglo mati. Lasi neli pulo nangli along ason kaprek amen pen nangli laso doctorate a-degree chodengnon. Seta lo kacharli pachingthur-olo, toklang amo pachingthur-olo pu amen pen chodengri therak duk nelitum ta. Athe chechar-er mati, ko-an lo chingthur ke. Si neli pulo kedamtang aningkan sitame dak kuti 10 lekai education department pen aphan kapanong atangka school ahum tin along osomar atum kangni laso anghoi aphan kaselamji aphan lapen repairing aphan lapen school ahum tin along osomar atum kapathu a-ok apran kemeji aphan pu kapathu aton amung keronji aphan kuti 10 lekai kapanong atangka do. Halaso atangka ke pu masi chodetlo lake. Jasemet laso a Komol Jain atum, laso a Jain, laso a keche atum, latum ta penang atangka chodunlo. Dak komane Ronghang atum do, mame atum dak dolang dak. Seta laso atangka pu ma chodetlo. Laso atangka panongdet aphi alo long-iklang abangke klem thailo, ron thailo pusi klanglo, seta neli school kahumri dam ahut abangke osomar abangke tar chilim jam, kopine tarpaulin chilim jamsi ingni phrong. Pulo tangte angthek keklang abangke nangli school aphan ko-anlo kachematha ke, toklang amo aphan nangli ko-anlo kachematha ke pu laso angthek abangsi klangroklo. Duar Amla arlo ta neli humri dam phitlo, haladak abangke school ahong pharla, school averanda abangke athengpi thulaplo, halake chek si par tutlok chotlo, tutlok chot. Laso achek lake tutlok, asap ba kephlutlo pulo tangte lake osomar aphu aplang si lake kluphin pulo ke. La nangdeng ta do. Lapen along kaprek kaprek damthulo pulo tangte non Torte Apam school along. Torte Apam school along abangke osomar atum laso ke school kacharlidunji aphan langroi hat pon nanglang. Arlengpik. Arlong dong pon lok si itum kap ni. Luthan abang ta langthe porlo pulo tangte longpen keng-op chephok jok la longpen chithui chen chithui chen si kap ni. La nangdeng. Ladak isi la lakh isi hini adolong kedon lokji aphan pini EM Monsing Timung arideng tangka ave. Tuliram Ronghang kehai along la lakh isi hini kedonji aphan dolong kinji aphan tangka ave. Seta konatne mass joining, konatne kaprek kaprek amei kedengji aphan ke elong long. Elong long amei kebiji aphan latum lakh 15, lakh 20 tangka khorosji aphan abangke lake do. Mei kebi aphan chotlo. Gari reserve po, lun po, kan po, hor ok jun po, tipi phun po, dak pathu kan lo pachikung po la-an verlo. Angthek thangta avelo. Seta lo kacharli avarsai kemesenji aphan la dolong isi don longji aphan tangka alanglilong ave. Di horbong juni aphan suri phokep suri throkkep tangka do. Ta la dolong don longji aphan abangke laso tangka ave. Jo lason lasi lo kacharli amen pen doctorate a degree kachodeng abangke lake neli abang therak duklo lapen pini hato pen pulo non ta pulo pen ta pupo laso doctorate degree ke neli abang lake kroi mesi kroi ilo lake. Lo kacharli amo ahin pen abangke. Politician lo ke mati di, politician lo lapen non sorkar along charibom ingnibom abang lo. Alangli methang anghoi hirthedet na pu kachematha ke lake doveklo. Sitame alangli khei aphansi chepathe, longri aphansi chepathe pu asonte alangli laso angthek abangke mondir along katharli damji pu ahut abangke aphrang arjap ham hedei pulo he. Di, sitame akhei aphan chetene bupsi alangli abangke mondir aphan katharli damji pu ahut abangke aphrang arjap tan, arjap hamlo. Ladak Volongkom Aji along irrigation department alongle katharli plengplelang pusi alangli kaningje thu nangji. Katharli papleng nangji pusi ningje nangji. Seta non nangkeklem unthu abangke la bang dak katharliji atum kachesik ahut alangli abangke arjapdun thu ham. Pulo tangte dak amutpi nangkeklang abangke alangli methang anghoi abang thirbom te choklo, alangli avote abangke kayateng epeng vet dolo te choklo, seta longri abangke virdetlo te choklo pu abangsi alangli matharong. Lapen dak kipu ungtung abang lahelo. Laso amondir alamthe abangke Karbi Anglong arat chini pame nang, mondir aphan komatne mondir kardom atum dokok tahai, itum Karbi angbong lapen itum Inglong arat angbong ta. Seta lake hala mondir aphan jonglor le laphan tharli nangji pu alam kali. He alam kele abangke hala kaprek kaprek kardom adim. Di church pen kechenglok, namghor pen kechenglok, Rongker karkli adim pen chenglok, lahai tharli-etlo pulo tangte, kopine ison palom vonglo pulo tangte lake lam kedovek pu lake. Hala eviction alam chethan thepin seta lake lam kedo pu lake. Lasi dhorom pen abangke dak pathu-i nangne, dhorom along abangke keklem pachetang nangji, dak pacheton nangji, pachingbar nangji. Kali pu tangte lake methang si lam kechuri. Lasi non laso mondir pen lam ke kevang an ke lake Madhuram Lekthe kehai si lake lam ke kechurilo pusi nelitum ahin pen pupo lapen eviction mate Karbi arat akar-i laso akemang ke Mothuram Lekthe kehaisi lake kekham kedunlo pusi nelitum ahin pen pu nangkoklo. Lapen non ta klardak pen ningjelo, Volongkom Aji irrigation along lelong ketharli ke lake plengple lang lapen lake tharli phuiphui dak ke ning kangsam, ining kedengji kekroiji alam ke thangnat ta non amat ke avelang pusi nelitum klardak pen pulo. Kalang, RSS kapathe angthek pu lake klangdaklo, athe Mothuram Lekthe kehai alangli methang amatsi lake RSS klembang pinak. Lapen BJP asong amatsi lake RSS alongsi kecharchak, daksi archak enbom. Pulotangte jasemet ke neli pungtungte seta jasemet ke mondir lapen la jasemet la Hindu aphan pathechot. Kaprek atum aphan abang ke khinde nangji pu laso akamatha thedung do latum ke. Dhorom kephlak thedung do. Lasi halaso akephlak kapathe laso RSS aphansi non abang ke kacharchak thulo Mothuram Lekthe ta. Athe ke BJP asong along abang ke RSS aphan chiki ke pulotangte ticket kelong ke sungkrung pu laso abang ke atomon kejap pame. Lasi anuttin ta komat mat man la BJP pen ticket kehang atum, kangtung atum an ke kaita RSS aphan ke chiklo ejon jonni ver aphan seta laso hapen benglong ke kachi-idunji aphan ke latum sununtuk ti. Athe ke RSS along sununtuklo pulotangte alanglitum abang ke ticket kelongji angring abang bat chet titi. Lasi laso hapen benglong lapen laso akai bong kaparting dunji aphan latum klemdet titi. Chiklo ejon ver aphan seta. Yeah. Court alamthe abang ke neli varphit si kangtung. Guwahati High Court alamthe neli varphit si kangtung pu athe abang lalo. Guwahati High Court pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction a-notice mate katharliji aphan laso alam toi kipi along ke Guwahati High Court pen ke chijokdunde. Guwahati High Court pen ke lam ethe ta pupe, la council pen eviction order kipi ke chokche pu ta pupe, chok ta pupe, thangta pupe, latum chijok chijokdunde. Lapen ethe dothulang, 2011 aningkan Supreme Court pen kapangdak rat alongle pulotangte PGR, VGR pen kechenglok penang an rat alongle pulotangte halaso adim along pen jonghe plang 30 amonit, jonghe ajakong the a-politician le cherai pusitame tharli phit nangji pusi Supreme Court pen ke jongdaklo. Lasi halaso order abang ke Guwahati High Court lake aman pi pame pu abang chiningjedaklo. Pulotangte non ke Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem nangji abang ke eviction klemdam phit an avelo. Dak ke jok aphan ta kaphere katherak kachiri nangji athai masi avepinlo lake. Athe Guwahati High Court pen chijokdunde, Supreme Court pen chijokdunde. Lake kaningje thap. Seta non alamthe nangpale abang ke ajahak atum abang Guwahati High Court along latum lam pele damrok pu alamlo mati. Lasi ladak ta neli peklar thudakpo, lam kapele dam abang ke don 339, 339 petitioners. Lasi halatum aphan Guwahati High Court pu abang ke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council atum labang 339 atum aphan non amat abang ke nanglitum palom pon vongtha. Athe latum PGR arlo le kedo kali pusi kipu ke. Lasi council pen latum PGR arlo si kedo pu abang laso angthek theklangdet aphi le nangtum tharli non pusi pulo. Seta hala case kipidamde atum aphan ke Guwahati High Court pen chijokdunde mati. Ke don 2000 do, don 2000 pen bang 339 than pet seta dolang jo dak. Di, don 500 pule pudet seta don dak don 500 dolang gente. Halatum aphan kopisi langdinglo ante. Te council pen latong chonghong ma ho. Halatum ta court padam sinang, stay order pachivan sinang pu latlok tong kanghong ma. Lapu ta itum koi mimelo non abang ke. Laso angthek abang ta neli non peklar dakpo. Biswanath along, Biswanath district along, Baghmari pu along, don 700 le kai hadak aron de pen kedo atum dolo. Latum aphan katharliji aphan government pen, sorkar pen order pi-etlo. Laso order pidet aphi don 70 le kai atum abang High Court along case pidam choklo, amat stay order chevandetlo. Amat sorkar pilo klem ke, la don 70 atum aphan pelom vong mat akaprek an tharli thailo. Ante Karbi Anglong arlo people ason klemledet ke. Stay order kedo atum aphan palom vong oi. Stay order kabi atum dolang ke dak, people tharliledet ke. Lasi ladak ke klardaklo, chithinglorlo lake. Asap aketer ta chithinglorlo, chechardaklo, aklong chechar-etlo lake. dak Karbi Anglong Autonomous Council atum tharle ingtungte. Kopi apotlo pulo tangte ha High Command pen, ha Amit Shah pen kechenglok, a Rajnath Singh pen kechenglok, Himanta Biswa Sarma pen kechenglok, dak eviction paklem ingtungte. Eviction kepaklem kangtungte athe abang lalo dak eviction keklemlo pulo tangte non assembly election aphan abangke alanglitum kesung katora dokokpo, athe vote bank ke dak helo. Jo laso apot pen amatsi alanglitum abangke eviction abangke klem ingtungtedet lapen klem haihedet pusi neli ahin pen klardak pensi lake jongkloklo. Assam government pen, council pen non kota thomni apharman. Nanglitum pen talks ke Hala ingdeng isi, ingdeng isi abangke Assam Sorkar, Karbi Anglong Autonomous Council lapen kachesong atum chetongchom di kedamtang aningkan Matijong achiklo 26 Guwahati along, Guwahati rongsopi along chingkilo. Laso aphi 29 Karbi Anglong Autonomous Council lapen kachesong abangphu atum chetongchom chingkilo 29 arni. La ingdeng hini, ingdeng isi lo. La chekroi thai pen aphi pini arni an kanghong abangke thang angthek ta avedetlo, kachesong angthek ta ave thang, jek thang, katharli angthek ta ave, katharliji aphan aning kehang angthek ta ave thang ta avedetlo. Lapen non laso aphi abangke ingdeng hini second round kachingki doji pulo, seta laso alamthe ta non anta avedetlo. Lapen non ke nanghang ta ale avelo. Non nanghang pijoipo non ke. Non nanghang seta pu kili ketebok hetlo jo. Bisar alam penap nanghangdetpo, penap chetok kutkutpo. Mantulo klempo ke. Lasi klemklelo lake chithinglorlo lake klardaklo. Lasi amutpi alamlo lake jonghele chingki chethan jonghele charju thomkep seta nangkacheli ke non kachari bom laso a BJP asorkar non Tuliram Ronghang kachari asorkar Himanta Biswa Sarma kachari asorkar ke non kilik aphrang ke eviction klemlangpo abangke angthek ke avepinlo. Ta nikep apor pi abangke lake rat aphan ansose kapeklar thudakji aphan. Ilitum ke jo la-an apor ta pi-etlo seta la-an apor pithudet seta alanglitum keklemji angthek ta chepeklang thuthedetlo. Lasi non ke ilitum apor pite klemlang ma latum pu kacharjuji athai avelo pu laso kapeklardakji aphan la nikep ta kehotlo. Lahelo alamthe abangke. Ke-ongdung Karbi Anglong arat atum abangke, nangliphan MLA kilik lo bangke pu nangji pu laso nangli kehang atum topic nangliphan nangli MLA kilik itu topic aphan kehang. On neli abangke aphrang mate chipulo MLA kilik along chepatedunji aphan abangke neli jongjung abangke lake ning kehang ke dolo. Lake pini penap alam kalilo. Laso aphrang ta ningjelo. Neli hadak kilik chepatedun pen chepahaidun pen Karbi Anglong arat apharman assembly arlo sitame sorkar aphan ke lam ethe theni ke neli ahin pen ta ingdoidun thekji mene pusi neli aso kamatha dolo lapen neli lake kachesik ning kehang ke dolo lahelo ladak alam ke. Oh, labang non amat ke lam chihuri sai ason mandelo, controversial a topic mandelo, lasi neli laso alam ke abang ansose pathengtungtelo, lasi neli dak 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 pu abang ta jongtungtelo, seta neli rat apharman karjapdunji aphan ning hanglo, lahelo neli ahin pen jongji abang ke. Asom atum aphan ke dak Congress atum ta ningkan kre pho latum aphan choma delo latum si hemprek aputhak ta nangtum tum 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 latum non abangke ako alliance si nangtum latum ke alliance along nangkita chedondun pame. Neli laso aphuthak ta, alliance aphuthak ta neli lamthe chibipelo athe, la non ma chehang jolo, chihuri sai alam mandelo, lasi laso aphuthak ta neli ahin pen lamthe non mate peklangklelo. Mo si me muchot apor, ingsam muchot apor ansi neli lamthe chibipo, lahelo. Alliance ke tangte, athema ticket ke non, ya ke sar ko bang ticket thoma, eli amen pangdak kondo. Alang aning kehang mate, kachimandun bang, sitame kachethak dokokpo alliance ko tangte lasi. Ake-ong nai pusitame hini basi longchok. Lasi lapu tangte nanglitum along pen,